Bismillah. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. علمنا وبه شيخنا سير النبي وللنبي بسر سورة الفاتحة إلى حضرة النبي إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدنا ومحدثنا والمسلمين خصوصا المؤلف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات قطب البداية والنهايات خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والخادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا ولي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. فصل fit taharati dhahirati. Ini suatu pasal pada menyatakan taharah yang zahir, babarasi secara zahir atau bersuci ya kita. Nah, tapi sebelum kita membaca kitab, ulun menjelaskan dulu masalah malam nisfu Saban lah. Jadi ini kita malam nisfu Saban insyaallah malam Kamis nih, teliti tanggal. Jadi malam Kamis itu walaupun kita misalnya bubuhan yang jamaah ratib atas ada kawah hadir di masjid-masjid misalnya, itu di rumah masing-masing tetap jalan. Yaitu caranya secara ringkas, imbas sembahyang maghrib bisa berjamaah lawan anak bini, lawan keluarga atau seorangan. Imbas sembahyang maghrib itu imbas sembahyang maghrib tuntung bawirid tuh. Jadi tuntung bawirid. Imbahan itu hanya sembahyang sunat ba'diyah maghrib 2 rakaat dulu. Imbahan itu hanya sembahyang sunat taubah 2 rakaat. Nah, maka sembahyang sunat taubah ini penting benar 2 rakaat itu. Karena kita seharian tadi barangkali banyak kita teguh dosa. Jadi kita minta ampun lawan Tuhan bertaubat. Jadi seluruh kesalahan-kesalahan kita baik yang kita kada ingat, apalagi yang ingat itu seluruhnya kita taubati. Kita bawa di dalam sembahyang sunat taubat tersebut. Itu 2 rakaat. Nah, jadi ba'diyah maghrib 2 rakaat, taubat 2 rakaat, 4 rakaat sudah. Ditambah lagi sembahyang sunnah hajat 2 rakaat. Jadi totalnya 6 rakaat. Nah, 6 rakaat maka disebutlah awabin. Jar Nabi barang siapa sembahyang 6 rakaat antara maghrib isya, maka maimbangi orang beribadah 12 tahun. Jadi kita nih samalaman itu seperti orang yang berumur 12 tahun walaupun satu mat waktunya. Dan 12 tahun itu digunakan beribadah seharian samalaman. Jadi siang puasa, malam beribadah selama 12 tahun. Hanya seimbang dengan kita menggawi 6 rakaat antara maghrib isya. Nah, belum lagi amun kita antara maghrib isya atau khusus ibadah aja termasuk menuntut ilmunya, itu haqqan 'alallahi ayyudkhilahu al-jannah. Maka berhak sini wajib Allah Ta'ala memasukkan orang tersebut ke dalam surga. Nah, itu mennya sampai ke isya pulang nih bonusnya nih, apalagi menuntut ilmu pulang bagiannya banyak lagi, jadi makin double aja kita anunya kada kehitungan kita tuh. Nah, cuma sakurang-kurangnya tadi sembahyang amun kawa 6 rakaat itu tiap malam. Amun kawa 6 rakaat itu kan mesti harus taubat aja bang niatnya atau hajat aja.
hendak awabin langsung niat boleh aja juga. Cuma kita sekali mendayung 2-3 pulau terlampaui ya kalau sambil menyelam minum banyu. Jadi banyak yang dapat di situ. Hendak sembahyang sunat hadiah kah 2 rakaat, sembahyang sunnah birrul walidain kah 2 rakaat misalnya, atau sembahyang apa kah? Atau awabin aja kah juga. Aku sembahyang sunat awabin 2 rakaat Allahu Akbar. Nah, cuma arahan guru sekumpul bahari itu sidin madahi ba'diyah maghrib 2 rakaat, taubat 2 rakaat, hajat 2 rakaat. Kenapa hajat ini penting? Karena kita ini kada kawaba apa-apa dan kada beisi apa-apa. Maka kita kada kawaba apa-apa, kada beisi apa-apa, berarti kita berhajat dengan bantuan orang lain. Tapi kita minta bantuan orang lain, orang kada sanggup juga sama. La haula barataan, maka hanya berhajat, melaporkan hajat hanya kepada Allah. Hanya kepada Allah. Caranya kayak apa? Tersimpun seluruh pengakuan kita yang kada kawa, kada berisi bahajat ini, bahajat itu di dalam sembahyang sunat hajat tersebut. Nah, sedangkan surahnya terserah aja. Memang ada pun khusus, kayak taubat tuan khusus. Ada buka aja kitab risalah amaliyah kah. Di situ banyak aja itu anunya, wajibin membaca di situ ada anunya. Cuma ujar guru bahari pulang. Bahkan di dalam kitab-kitab padahal bila kita hendak apa yang khususnya kada hafal, maka bacalah ayat pertama Qul ya ayyuhal kafirun. Nah, ayat kedua, surah kedua Qul huwallahu ahad. Itu berlaku untuk taubat dan hajat dan seluruh sembahyang sunat yang lain. Tapi pulang di dalam keadaan kita situasi yang ngoyah ini, situasi zaman yang ini nih, kan zaman yang banyak macam-macam musibah ya, kalau kayak kita corona ini nah, atau masalah yang ini itu segala macam masalah yang segala macam menurun nih. Nah, maka itu yang paling bagus rakaat pertama Al-Falaq, rakaat kedua An-Nas. Baik itu sembahyang yang wajib maupun yang sunat, itu yang dibanyaki. Untuk zaman wah ini nah. Jadi sembahyang sunatnya kah, sembahyang wajibnya kah tuh Al-Falaq rakaat pertama, An-Nas rakaat kedua. Itu dibanyakin kayak anunya surahnya itu. Nah, karena surahnya itu cocok benar untuk di zaman yang wayah ini. Mun ma'amalakan Al-Falaq An-Nas, insyaallah selamat dari mara bahaya termasuk penyakit-penyakit. Nah, itu apalagi kita baca di dalam sembahyang. Nah, sedangkan khusus sembahyang qabliyah subuh atau subuh, nah ini khusus pulang bisa di qabliyah subuh atau subuh. Nah, itu ayat pertamanya yang khusus dalam keadaan zaman wah ini nah. Yang sesuai dengan keadaan zaman ini, ayat pertamanya alam nasrah laka sadrak. Ayat keduanya alam tarakai. Jadi 2 alamnya kita. Jadi 2 alam itu bila kita membaca surah 2 alam itu di qabliyah subuh atau di subuhnya, maka selamat kita dari 2 alam tadi. Dari huru hara 2 alam, baik alam yang dunia maupun alam akhirat. Nah, itu jadi surahnya. Tapi mengkada hafal ya tadi terbulik pulang kepada yang hafal. Al-Falaq An-Nas ya kalau. Cuma kalau bisa qabliyah subuh tuh kalau bisa alam nasrah pertama, alam tarakai kedua, jadi 2 alamnya kita. Selamat dari 2 alamnya itu. Nah, itu kita kembali kepada yang tadi lah. Kenapa hajat taubat? Kenapa taubat dilaksanakan bagus di antara maghrib isya? Karena kita seharian tadi kan bergaul dengan makhluk, ya Allah. Banyak mungkin berdosa, jadi di situ bagus. Dan waktu maghrib isya, antara maghrib isya ini waktu yang mustajabah. Kenapa hajat baik bagus dikerjakan antara maghrib isya? Karena antara maghrib isya ini termasuk waktu yang mustajabah, waktu yang dikabulkan doa di situ. Jadi waktu pasaran orang-orang saleh itu di situ, diantaranya selain dari sebelum subuh, sebelum fajar. Sebelum fajar itu sebelum azan subuh aja kita. Itu pasaran orang-orang saleh itu termasuk antara maghrib isya. Kalau di Hadramaut sana kan antara maghrib isya ini sakral benar. Sakral benar kita mulai bahari kala. Sakral benar udah jadi dibawa yang paling kada 6 rakaat tadi sembahyang sunat. Nah, kalau kita hendak sembahyang hajat atau taubat atau segala macam imbas sesudah subuh tuh hati-hati. Ada ilmunya lagi. Kalau di waktu israk pas matahari bercongol haram hukumnya. Kada boleh sembahyang yang waktu diharamkan kecuali sembahyang israk itu sendiri. Kita belajar sudah ya kalau kada sembarang. Batu pulang kada boleh misalnya habis waktu israk misalnya. Kita bersembahyang hajat atau taubat di situ. Nah, itu kada boleh juga. Jadi Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah yang kita baca semalam tuh boleh menggawi sembahyang sunat yang kada disyariatkan di waktu itu. Kan ada sembahyang sunat di situ sudah waktu yang disyariatkan yaitu israk dan duha. Nah, boleh kita menggawi sembahyang yang lain 2 macam itu di waktu itu.
Misalnya lain israk, lain duha boleh, selain dari yang dua macam itu boleh, tetapi tuntung yang dua macam itu dulu. Karena dua macam itulah yang disyariatkan di waktu itu. Kada boleh kita langsung taubat hajat, kada boleh. Kecuali itu pun bila sudah tuntungnya maksimal. Misal kita israk 2 rakaat sudah, taubat duha 2 rakaat sudah, lalu hajat kada boleh juga. Kecuali maksimal duhanya 12 rakaat tuntung. Bila sudah 12 rakaat tuntung, ayo jangan menambah sunat hajat silahkan. Kalau masih 2 rakaat, 4 rakaat, 6 rakaat masih belum boleh juga lagi. Nah, ini yang penting kita ketahui. Jadi menghendak waktu sembahyang sunat hajat atau taubat di waktu yang di situ, itu perlu pengetahuan lagi. Mungkin kita kada paham, kada tahu, kada mengerti, jurusnya bisa tersalah. Nah, jadi yang paling bagus mana makanya guru Sungpul Bahari memadahi kita antara maghrib isya. Amun kawa tiap malam, mun kada kawa tiap malam, sekurang-kurangnya tiap malam Jumat yang 6 rakaat itu nah. Mun kada kawa tiap malam Jumat setahun sekali, yaitu malam nisfu Sa'ban. Sebab malam nisfu Sa'ban itu yaitu malam penutupan dan sekaligus membuka buku hanyar malam itu. Jadi bagus benar kita bertaubat, diisi dengan taubat, dan kita waktu pembukuan hanyar itu kita isi dengan hajat kita lawan Tuhan, ini segala macam. Nah, mbah sudah tuntung 6 rakaat tadi kan 6 rakaat itu badiah maghrib 2 rakaat, taubat 2 rakaat, itu masing-masing ya. Kalau nya berjamaah masing-masing 4 rakaat itu masing-masing. Nah, kena sembahyang hajatnya yang berjamaah. Tapi emang kita sawarangan di rumah, ya kada kawa berjamaah juga ya kanamnya masing-masing. Ya kalau sembahyang sawarangan di rumah. Nah, itu ini mun berjamaah nih kisahnya, yang berjamaahnya itu hajatnya aja, taubatnya masing-masing. Nah, surahnya sudah paham ya kalau. Nah, setelah tuntung 6 rakaat itu hanya duduk bersila. Mun panat bersandar silahkan. Ya kalau ini sawarangan juga ya kalau sambil berabah gitu. Cuma sayang Bang sambil berabah. Ya kalau masalahnya gawiannya setahun sekali Bang ya kalau. Nah, membaca Yasin 3 kali. 1 kali Yasin ada niatnya sebelum membaca. Niatnya itu sudah ada di tulisan dalam kitab Risalah Amaliyah, ada di kitab Imdad, ada Guru Sekumpul, dalam kitab Senjata Mumin ada, pian buka aja cari aja di situ. Nah, jadi 3 kali Yasin. Mbah tuntung 3 kali Yasin tuh biasanya ajan tuh. Ya kalau. Nah, tuntung maksudnya sampai waktu Isya sudah. Nah, azan langsung. Mbah azan bisa bila berjamaah, bila seorangan-seorangan, ya kisah di rumah Bang nih. Ya kalau kada keluar ke masjid kan, musim corona ini. Nah, lalu imbah sudah baisa, tuntung sembahyang isya, sembahyang badiahnya sudah, hanya istirahat setumar hendak mengopi kadul apa segala macam, atau langsung aja gas. Oh ini gas ya kalau. Ada yang timbul pulang setelah wayah ini. Nah, gas saja langsung. Napa yang setahun sekali juga kita kan hari-hari kada kawa, tiap bulan, tiap minggu kada kawa juga setahun sekali sembahyang sunat tasbih. Nah, yang ulun jelaskan ini yang digawi di sekumpul itu aja, yang kada digawi kada menjelaskan. Kada digawi di sekumpul kada menjelaskan, kada mengarahkan ke situ tolong. Nah, yang diarahkan guru sekumpul nih gitu, yang kita gawi juga gitu nah. Jadi imbas sembahyang tambahan yang lain. Cuma yang minimal tadi menghidupkan antara maghrib dan isya tadi sampai sesudah isya sembahyang sunat tasbih. Nah, cuma malam nisfu Sa'ban itu sesuai dengan hadis Rasulullah, ujar Nabi kan Rajab bulan bulan Allah Ta'ala Rajab tuh. Jadi banyak minta ampun sama Tuhan. Sa'ban bulanku, ujar Nabi. Jadi banyak bersalawat kita. Banyak bersalawat kepada Nabi. Nah, sedangkan Ramadan bulan umatku, banyak baca Quran. Jadi malam nisfu Sa'ban tuh sekurang-kurangnya barang setahun sekali membaca salawat 1000 kali pernah tuh nah. Salawat. Pilih yang paling hadap tadi ya, sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi sayyidina Muhammad. Kalau yang bagusnya itu kan dalail tamat, burdah tamat ya kalau kawa. Jadi kayak apa? Dalail tamat kita sampai jam tamat kita tamat nah. Dalail tamat tuh aneh. Burdah tamat tuh aneh. Nah, kayak itu wae. Maksudnya dibaca. Baca. Burdah tamat kita. Gitu. Nah, itu caranya tuh. Jadi sekurang-kurangnya antara maghrib isya. Nah, cuma berjamaah ini kan mesti harus berbanyak orangnya. Jadi bila kita maghrib berjamaah, isya berjamaah dianggap sudah menghidupkan
malam itu. Karena subuhnya pulang jangan bangun pukul 8 gara-gara kauyuhan. Jadi subuhnya itu masih sembahyang juga, waktu subuh juga sembahyangnya. Nah, kalau bisa berjamaah alhamdulillah malam itu. Subuh itu nah kalau bisa berjamaah kan. Kalau kada kau berjamaah ya masing-masing di rumah. Paling ada lawan bini kah berjamaah misalnya. Atau seorangan juga ada apanya musimnya kayak ini kalau. Nah, musim kayak ini. Nah, lalu isuknya puasa. Puasa di bulan Sa'ban. Nah, itu niatnya. Aku puasa di bulan Sa'ban, bukan puasa nisfu Sa'ban. Puasa di bulan Sa'ban. Masalah berniat kada berniat karena sunat tuh boleh aja berniatnya siang, gak ada masalah itu. Nah, itu aja arahan kita tuh untuk mengisi malam nisfu Sa'ban yang malam Kamis akan datang ini. Faslun fit taharati dhahirati, ini suatu pasal pada menyatakan taharah yang zahir. Bermula taharah yang zahir itu terbagi atas 3 bahagi. Nah, bersuci secara zahir. Semalam kan ada 4 martabat ya kalau. Nah, 1 martabat bersuci secara zahir. Nah, martabat pertama itu sekalinya terbagi pulang menjadi 3 bahagi. Bersuci secara zahir nih terbagi kepada 3 bahagi. Pertama, taharah anil khubusi, yakni bersuci daripada najis. Anil khubus. Jadi pemulaan arti membersihi secara zahir tuh. Pertama adalah bersuci daripada najis. Najis itu kan sudah ada ketentuannya. Ya kalau najis itu apa-apa kayak benda yang padat, bisa yang cair, bisa yang najis itu sudah ditentukan itu nah. Kedua, taharah anil hadas. Bersuci daripada hadas. Yakni bersuci daripada hadas besar dan hadas kecil. Nah, masuk taharah juga tuh. Jadi secara zahir kita disuruh bersuci 3 macam. Pertama dari najis, kedua dari hadas besar dan hadas kecil. Hadas kecil tuh ya yang bekantut han. Hadas kecil. Sedangkan hadas besar tuh junub. Ketiga taharah an fadlatil badan. Nah, yakni bersuci daripada fadlatil badan itu yaitu bersuci daripada sesuatu yang mencemarkan bagi anggota. Jadi ada sesuatu di badan kita menajis lain. Cuma bila ada termasuk kada bagus dipandang. Cemar aja kita, igat kotor. Nah, itu disuruh jadi bersihi. Misal contohnya nang kaya di bawah koko nih hirang-hirang. Kan kada najis nih toh. Tapi termasuk cemar. Nah, itu mencemarkan bagi anggota, kada bagus dipandang ya kalau. Nah, dan jikalau ada ia suci sekalipun, nah, disuruh juga kita membersihin itu dan bersuci daripada yang membawa kehinaan pada badan, membawa kehinaan pada badan. Misal rambut itu hibak lawan yang kada suah bersampo segala macam bersih, misalnya. Nah, mandinya tuh bila wayah mandi wajibnya jangan mandi. Bila kada mandi wajib kada mandi, nah itu termasuk belum sempurna bersuci naranya. Maka itu. Dan yang membawa kepada aib badan. Ya kalau kada bagus benar aib badan. Nah, daki berapa kilan misalnya di awak. Nah, itu seperti yang lagi akan datang bicaranya itu karena dibicarakan lagi akan datang khusus itu jelas. Khusus. Jadi kita nih secara zahir disuruh bebersih 3. Ulang nih lah. Pertama dari najis, kedua dari hadas besar, hadas kecil, ketiga dari sesuatu yang mencemarkan di badan, walaupun bukan najis. Nah itu. Adapun bahagian yang pertama itu, maka yaitu 4 pasal pulang. Nah, jangan nyanyok nih biar nih. Bahagian yang pertama nih, dari yang 3 tadi, apa itu? Bebersih dari najis. Itu terbagi 4 pulang. Jadi 4, 3, 4. 4 pertama kan martabat semalam, pelajaran semalam. 4. Nah, 1 martabat terbagi 3. Nah, 3 itu udah satunya terbagi 4 pulang. Nah, nyanyok tuh sudah tuh. Nah, jadi terbagi 4 pulang, terbagi 4 pasal ya kita. Al-faslul awwalu bin najasat. Bermula pasal yang pertama itu pada menyatakan ain najis. Ini kisahnya pasal yang 3 tadi terbagi 4 ya kalau. Nah, pasal yang pertama dari yang 3 tadi tuh terbagi 4. Yang pertama tadi apa? Bersuci dari najis.
Nah, terbagi 4. Jadi pertama bermula pasal yang pertama itu yaitu menyatakan ain najis. Nah, ketahui olehmu apa arti ain? Ain itu bandanya aja kita. Ikungannya. Apa aja kita tuh yang kawat dijapainya itu nah, ain narnya. Ketahui olehmu bahwasanya ain sesuatu itu ada kalanya hewan. Ain najis itu nah, ada kalanya hewan, yakni binatang. Dan ada kalanya juga jusu daripada hewan. Amun binatang lain seikungan kada, tetapi bagian dari binatang itu misalnya tangannya kepagat itu jusu dari binatang narnya. Ayam ada kalanya najis itu misal berupa seikungan binatang tadi atau satatak sapotong dari bagian binatang itu batisnya kah? Misalnya itu maksud juzu dari hewan tadi itu maksudnya. Ada kalanya yang lain daripada hewan bisa juga lain pada hewan. Yang disebut najis bisa juga, ya kalau. Nah, dan lain daripada juzu hewan itu bisa juga. Nah, kayak minuman keras yang cair itu kan najis. Nah, lain hewan itu bisa juga kayak itu. Nah, adapun hewan yang hidup, nah ini penting kita tahu lah. Adapun hewan yang hidup itu semuanya suci. Itu dulu. Asalnya hidup ya, semuanya suci. Kecuali, nah ini ada kecualinya. Jadi kita punya seluruh binatang bilanya hidup suci. Jadi kalau dibawa sembahyang itu mensuci bang. Jadi kayak limbat kan ada kesini burung halangnya, kalau selama halangnya tuh hidup aja dan nya kada bahira, kada membawa najis halangnya tuh boleh aja sembahyang sambil bawa halang di sini. Kenapa? Karena inya suci. Adapun hewan yang hidup itu semuanya suci. Sudah jelas telah melainkan binatang anjing dan babi. Nah, ini yang digaris bawahi nah. Jadi yang kada suci itu hidupnya kah, matinya kah? Maka keduanya itu najis. Sama ada ia hidup atau mati. Nah, jelas ya itulah. Dan demikian lagi najis juga anak yang jadi daripada keduanya itu. Misalnya keduanya tadi anjing lawan babi kawin, beranak, anaknya itu terserah bentuk babi ke bentuk anjing terserah, najis juga hukumnya. Atau misalnya serta binatang yang lain, anjing misalnya lawan sapi nya banuan, beranak, anaknya sapi, tetap sapi itu najis. Atau babi misalnya dengan warik misal, beranak warik itu najis juga maksudnya. Nah, jadi keturunan keduanya tuh walaupun dengan binatang yang lain atau sama pada inya, nah itu najis. Bermula, itu paham sudah kita lah. Bermula bangkai hewan itu, nah pulang ini permasalahan kedua. Bermula bangkai hewan itu maka semuanya najis. Bangkai semuanya najis. Bangkai binatang nih nah semuanya najis. Nah, apa garang yang disebut bangkai? Jadi bangkai itu kalau hukum fikihnya sesuatu yang matinya kada bersumbalih bangkai. Tapi ada juga binatang ini memang kada kau dimakan kayak kucing dan memang kada kau disumbalih. Bila inya mati ya bangkai juga. Tapi misalnya ayam bang kau dimakan. Tapi matinya kada bersumbalih ya bangkai juga. Nah itu. Cuma kena ayam ini karenanya kau dimakan asal bersumbalih aja biar sudah mati kada bangkai. Nah beda lawan kucing. Karena inya itu memang kada kau dimakan, kada boleh dimakan juga. Kada bersembelihan gen biarnya mati, tetap ai bangkai. Nah itu. Jadi seluruh bangkai hukum asalnya itu adalah najis. Bermula bangkai hewan itu maka semuanya najis melainkan 5 perkara. Berarti 5 perkara ini kada najis. Nah, 5 macam ini kada najis. Pertama, bangkai manusia. Misalnya orang mati, bangkai kada. Matinya kayak apa caranya? Kada najis. Atau misalnya orangnya hidup aja masih. Cuma pagat kah jari-jarinya? Baik jari-jari orang atau jari-jari kita. Di bawah sembahyang.
sahaja. Kenapa? Karena lain najis. Nah, jadi najis siapakah? Kita seorang enggak atau apakah? Makanya itu potongannya nintena kada najis. Kenapa? Karena kada termasuk di sini najis yang masih tetap suci aja kita, kada dihukumi bangkai. Memang bangkai juga, tetapi kada najis itu. Itu pertama. Yang kedua, bangkai ikan. Nah, iwak kita. Iwak ini biar kada bersembelihan. Kada bangkai ini biarnya mati buruk, kada bangkai. Makan aja situ, ada apa-apa? Boleh aja karena kada bangkai. Lain bangkai, maka bila sudah bangkai yang kada boleh dimakan dan dihukumi najis kalau bangkai itu. Tapi kalau nya bangkai iwak kada najis dan boleh dimakan. Nah, memang dalam kitab yang ganal itu dah bilanya iwaknya terlalu ganal benar hendak kita makan sunat disumbali. Memang kayak lawang nih iwak misalnya han. Itu sunat disumbali. Walaupun hukum asalnya kada bersembelihan kada apa-apa. Cuma karena keganalan alan pada hadangan, alan pada karba maka sunat disembelih juga kayak itu nah. Itu bangkai ikan. Ketiga, bangkai belalang. Nah, bangkai belalang ini boleh juga kita bawa sembahyang dan dimakan boleh, kan ada pais belalang. Di suatu daerah di daerah Jawa tuh ada yang orang makan belalang paisannya tuh. Nah itu, katanya lain bangkai bang itu. Keempat, 3 sudahlah. Yang keempat, ulat yang jadi, maksudnya yang jadi itu timbulnya di dalam buah-buahan atau yang jadi daripada makan makanan. Jadi ini kisahnya ulat tuh timbul dari buah-buahan. Kayak kita mangga rajin ada ulat, atau misalnya tomat tuh nah. Bila kalau bahasa ada ulat ini tuh lain bangkai, apa bangkai juga misalnya mati juga masih jadi bangkai juga, cuma kada najis. Ibarat bawa sembahyang kada apa-apa dan dimakan pun boleh. Cuma kita nam kada kau makan ya kalau. Nah, cuma seandainya tak makan mah ada apa-apa itu. Urat itu maka ujar habar proteinnya tinggi aja. Ini coba kan ya kalau makan ulat-ulatnya. Nah, itu boleh aja 4 macam sudah. Nah, pertama tadi bangkai manusia, yang kedua bangkai apa tadi? Iwak, yang ketiga bangkai belalang, yang keempat ulat. Nah, yang ada timbul, tapi ulatnya tadi memang asli keluar dari buahnya nih toh. Lain ulat yang mendatang becongol ke situ, lain lah. Nah, atau ada di makanan-makanan, ada timbul ada ulat. Kelima, sekalian bangkai binatang yang tiada baginya darah yang mengalir. Nah, seperti lalat dan semut dan nyamuk dan kutu dan barang sebagainya. Lihati, memang berdarah banyak nih tuh, tapi darahnya kada mengalir. Jadi nyamuk nih tuh memang dihukumi bangkai, ya kalau tapi kada najis. Nah, cuman ini kena khilafiyah di sini. Nah, ada disebut najis apabila, nah masuk kada najis ini bilainya kada sengaja juga. Malah misalnya ada bangkai nyamuk, kan secara hukum fikih itu kan bangkai nyamuk ada berdarah dan darahnya kada mengalir. Ya kalau di sini dibadahkan kada najis. Tetapi sebagian ulama madahkan itu najis. Nah, maka maksudnya di sini yang sidin memadahkan kada najis itu artinya kada najis apabila dibawa sembahyang tadi kada sengaja terbawa. Kada sengaja. Atau misalnya banyunya sedikit. Ya lah. Banyu sedikit ini bilainya tabuat najis. Tahi tikus kah apakah? Maka mutan najis sebenarnya banyu tadi yang sedikit tadi. Ya kalau. Nah, tapi kalau nyata buati nyamuk, bangkai nyamuk tadi nih. Nyamunnya hidup kan kada bangkai ada Bapak. Samut ada di situ. Kutu ada di banyu yang sedikit tadi nih. Nah, maka banyunya tadi ini yang disebut sidin kada najis. Maksudnya kau haji dipakai wudu. Tapi dengan catatan ini betajun seorang. Kada kita yang membuat. Amun nyamuknya tadi kita buat di situ, yang bangkainya tadi bangkai samut, bangkai nyamuk, bangkai kutu. Maka menurut ulama yang jumhur ulama najis dihukum banyu itu bilanya sedikit. Lah, nanti sedikit kan sudah paham kita dua
kurang dari 2 khullah ya kalau. Nah ini maksud sini nih, jadi pembahasannya nih yang untuk yang kalimat ini sedikit ada penjabaran perincian ya kita. Nah cuma kenapa sih dimadakan bangkai nyamuk yang darah kada mengalir kada najis, yaitu nya sewaktu-waktu bilanya ada dibuat tak buat ke dalam banyu segan baudo atau segan minum ya kalau. Nah masih boleh aja kada najis apabila nya berbuat seorangan, kada yang kita yang membuat itu nah itu. Jadi kalimat tadi sekalian bangkai binatang yang tiada baginya darah yang mengalir seperti lalat dan semut dan nyamuk dan kutu dan barang sebagainya. Maka, nah ini nah, yang penting kita bagi kita memahamilah. Maka jika jatuh segala bangkai yang tersebut itu, yang tadi teh, ke dalam air yang sedikit dengan tiada disengaja, hanya kalau dengan tiada disengaja, ini seorang bertajun mati lamas di situ. Nah, niscaya tiada jadi najis air itu. Maka banyunya itu kada jadi najis. Demikianlah disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullah taala di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Karena pada Imam Ghazali rahimahullah taala dan muafakat ia dengan Imam Hanafi bahwasanya bangkai yang 5 bahagi itu suci. Yang tadi teh nyamuk, kutu, lalat tadi itu kan darahnya kada mengalir. Tetapi jasidin disebutkan oleh setengah fuqaha ahli fikih inilah. Nah, bangkai yang 2 bahagi yang akhir, pertama tadi 2 bahagi yang akhir itu ulat, ya kalau yang keempat ulat, yang kelima nyamuk, lalat yang kada berdarah mengalir tadi nih. Ini menurut para fuqaha lah. Nah, menurut para fuqaha, setengah fuqaha pada bangkai yang 2 bahagi yang akhir, ulat, yang keempat lah, yang kelima masalah yang darah yang kada mengalir tadi. Maka jika jatuh ia nah, ke dalam air yang sedikit dengan tiada disengaja, tiada dijadikan najis air itu, yakni dimaafkan, ya kalau yakni dimaafkan segala bangkai itu pada bicara air jika jatuh ia ke dalam air yang sedikit dengan tiada disengaja jatuhnya itu. Inilah pada bicara hukum air. Nah, adapun bicara menanggung, nah ini itu kan masalah banyu. Dimaafkan bilanya batajun saurangan kada kita yang mandak ke situ membuat ke situ. Adapun bicara menanggung, arti menanggung itu membawa dalam kantong ulat tadi misalnya kan 2 yang akhir tadi nih, atau misalnya nyamuk bangkainya nih, amun nyamuk hinggapnya hidup kada Bapak, ini bangkainya yang mati. Nah akan dia menanggungkan dia di dalam sembahyang, maka yaitu terkadang tiada dimaafkan seperti yang tersebut bicaranya itu dalam kitab fikih. Itu sudah kita bahas dulu waktu malam Selasa ya. Nah, misalnya adalah kita melihat aja sudah nih ada nih di kantong nih bangkai nyamuk, kita bawa sembahyang, kita tahu sebenarnya ada nih kada sah yangnya. Makanya dilihat juga kantong-kantongnya ada kada bangkai kutu, bangkai nyamuk segala macam kita buat situ. Kada sahnya. Kenapa? Karena bisa dihukumi najis. Jadi bangkai yang nomor 4 dan nomor 5 tadi itu melihat situasi, ada kalanya dimaafkan, ada kalanya kada dimaafkan. Itu jelas ya itulah. Nah, adapun segala juzu daripada hewan itu, maka yaitu terbagi atas 2 bahagi pulang. Nah, ini kisah bahasa pulang lah. Tadi jelas ya sudah. Adapun segala juzu, arti juzu itu anggota atau bagian dari badan hewan itu, maka yaitu terbagi atas 2 bahagi pulang. Ini khusus memandir masalah hewannya nih, bendanya, awaknya aja kita. Pertama juzu yang dikarat daripada binatang yang hidup. Arti dikarat tuh dipotong. Nah, kayak kita melihat yang di daerah mana tuh yang buntutnya ditatak atau ladingnya buritnya ngelamak, pahanya lamak, diambil sedikit dagingnya padahal ya hewannya masih hidup. Ya kalau nah itu jenis ini pertama juzu yang dikarat, arti dikarat itu diambil sedikit dipotong daripada binatang yang hidup, maka yaitu najis hukumnya. Seperti hukum bangkai. Nah, seperti hukum bangkai. Yakni jikalau ada bangkai itu najis, maka yaitu adalah juzu yang dikerat daripada binatang yang hidup itu jadi najis. Nah, jadi kayak ini. Apabila binatang itu ketika meninggalnya dihukumi bangkai najis, maka waktu hidupnya walaupun inya hidup kada mati, tapi tatakannya itu diambil, maka tatakannya itu jadi najis. Ini khusus binatang yang juzu tadi.
Misalnya kayak ini nah kucing. Kucing tuh bilainya mati bangkai kada. Kada kawa ditanggung dalam sembahyang ya lah. Tapi munnya asal masih hidup aja kawa. Nah, ternyata pian kasasarikan naon kucing, tetak pian buntutnya. Macuntan haruan pian misalnya. Tetak pian buntutnya tak. Nah, maka buntut kucing tadi kan dikarat dari jusuk kucing tadi sebagian. Diambil kucingnya masih hidup, kan belum jadi bangkai kucingnya, tapi ini tatakan buntut kucing dihukumi najis. Kenapa? Karena dikarat dari hewan yang hidup, dan hewan yang hidup itu bilainya mati jadi bangkai, najis. Maka sesuatu karatan itu potongan satu juzu dari binatang yang ketika dia matinya jadi bangkai, maka walaupun ia hidup, karatan potongnya itu dihukumi bangkai walaupun ia masih hidup. Nah, jadi dilihati yang matinya tuh kayak apa, bangkai kayaknya dihukumi. Maka waktu hidupnya bila ditatak sebagiannya itu dihukumi bangkai. Nah, jelas setelah. Dan jikalau ada bangkai itu suci, maka adalah jusuk yang dikerat daripada binatang yang hidup itu pun jadi suci. Seperti ikan atau belalang. Misal iwak. Iwak ini kan haruan kunul misalnya kayak betul geguling. Mennya jadi bangkai suci kada? Suci lah kok. Suci. Nah, lalu iwak ini hidup aja masih. Kita ambil sakarat. Kan iwaknya masih hidup nih. Kita ambil sakarat sepotong dagingnya dan dia masih hidup. Belum jadi bangkai. Maka sakarat ini nih diambil dari binatang yang iwak yang masih hidup, ada dihukum bangkai, tetap sucinya. Kenapa? Karena iwak tadi bilanya jadi bangkainya suci. Nah, itu maksud Sidin. Jelas saya itulah. Bilalang misalnya. Kada menghadangi bilalang mati, bilalang ini masih hidup. Tatak betisnya sebelah. Masih hidupnya, belum jadi bangkai. Tatakannya ini nah, suci kah? Adakah? Suci. Kenapa? Karena bilalang adalah bila jadi bangkai, suci. Nah, beda kalau kucing tadi. Bilanya jadi bangkai najis. Maka tatakannya waktu inya hidup, najis. Walaupun kucingnya kau buka masih. Cuma buntutnya pagat. Buntutnya tuh najis tuh. Nah, ini tuh. Seperti ikan dan belalang atau manusia. Nah, sama manusia ya kalau tatak jarinya kurangnya masih berjalan bukan. Nah, maka jarinya tuh ada najis karena bangkai manusia ada najis. Tetapi suci. Nah, kisah bahasa pulang lah. Tetapi suci. Nah, kisah bahasa jadi atau manusia titik di situ titik tuh. Tetapi suci. Nah, kisah bahasa pulang lah. Tetapi suci segala bulu binatang yang halal. Suci segala atau segala seluruh bulu binatang yang halal jika dikerat daripadanya ketika hidupnya. Asal binatang ini kawa dimakan, disebut halal namanya, kawa dimakan. Lalu bulunya kita ambil, kita cabut, sedangkan ke waktu kita mencabutnya masih hidup. Maka bulunya tadi dibawa sembahyang boleh. Kenapa? Karena suci. Coba sini. Nah, ini penting benar supaya jangan kita salah paham. Nah, suci segala bulu binatang, tapi binatang yang halal jika dikerat daripadanya ketika hidupnya. Kucing pang halal kada dimakan? Kada halal dimakan. Maka bulu kucing najis. Ini bulu binatang yang halal dimakan. Ayam halal dimakan. Itik halal dimakan. Ada bulunya waktunya bakapak. Tak buat ke dalam kantong, bawa sembahyang, halal aja. Asal jangan bercelimut tahi ayam aja. Bulunya itu halal aja. Apalagi, nah tapi ayam ini bisa juga bulunya kada halal. Bila bulunya tadi dari ayam yang mati kada bersumbalih. Nah, mati orang bangun ayam nih. Yang banyak ayam itu tahajud kan mati ayam kota nih kan. Matian bertahan. Lalu yang ampun ini membersihin ya kalau bulu-bulu ayam yang mati ini kan bangkai naranya. Nah, tak kipai-kipai ada di baju, di bawah sembahyang, tahu hajanya gitu ya kada sah sembahyangnya karena membawa najis. Nah, jadi melihat permasalahan juga ayam ninta ya kalau ini ayam yang hidup, kisahnya babulu, ayamnya masih hidup, artinya kan belum dihukumi bangkai lagi. Nah, tapi pang misalnya ayamnya sudah disembelih, ayam ini sudah disembelih, itik kah, burung kah yang boleh dimakan halal nih sudah disembelih, maka matinya kada bangkai narnya karena kada bangkai bulunya tadi boleh dibawa sembahyang. Nah, jelas saya lah. Jadi permasalahan bulunya ada 3 macam.
Apa-apa tadi ya? Bisa diingat sama ngirit nih. Pertama, bulu ayam yang hidup yang halal. Ya lah, boleh. Binatangnya halal dimakan dan masih hidup, bulunya tuh boleh dia dibawa sembahyang kadang-kadang najis. Yang kedua, ini kisah ayam dulu lah. Ayam ini halal dimakan, tapi inya mati. Kada sampai disembelih, dihukumi bangkai. Karena bangkai maka bulunya pun jadi najis juga. Walaupun inya tuh kalau dimakan halal. Nah, yang kedua, yang ketiga, binatang ini disembelih, ayam tadi disembelih, halal, tapi disembelih sudah, maka dihukumi matinya tadi kada bangkai, karena meliwat penyembelihan yang bujur. Maka bulunya tadi pun kada bangkai, boleh juga dibawa sembahyang. Nah, jelas ya itulah. Ulangilah. Dan demikian lagi najis bulu yang dikerat daripada kemana tadi nih? Ya iyalah. Dan demikian lagi semuanya. Nah. Dan demikian lagi najis bulu yang dikerat daripada binatang yang tiada halal. Jikalau dikerat pada ketika hidupnya sekalipun. Nah, ya lah. Bulu. Bulu ini kada halal. Apa ayam binatangnya kada halal kayak kucing tadi, kada halal dimakan. Maka bulunya tadi kita cabut maka disebut najis karena binatangnya tadi kada halal dimakan. Sekalipun. Dan demikian lagi najis tulang segala bangkai. Nah, ya kalau tulang ayamnya mati kada bersembelih, bangkai tulangnya tadi najis dan kulitnya najis dan tanduknya pun najis dan giginya pun najis. Nah, sama nang kayak kita misalnya nih kisah bahari kijang ya, kalau kijang tuh mati kada sempat bersembelih, orang berburu nih. Mati kada sempat bersembelih, maka tanduk kijang tuh najis tuh. Jadi kita menggantung benda yang najis, kada apa-apa. Ini kada bersembahyangan juga. Tapi mau dibawa sembahyang dia nak sini sembahyang nah ada boleh nah itu karena kada disembelih kan ya kalau kecuali sudah disembelih. Dan demikian lagi najis gading gajah. Nah orang kan ada berburu gading ya kalau karena gajah tuh mat gajah ini kan kada apa matinya tuh kada bersembelih gitu nah ya kalau mati ditimbak apa kada sempat disembelih maka gadingnya itu pun dihukumi bangkai. Nah maka karena bangkai jadi najis lah pada madhab imam kita Syafi'i. Jadi gading gajah tadi pada madhab imam Syafi'i kita itu adalah najis. Tetapi pada madhab imam Hanafi suci. Ya kalau. Nah jadi bila ada orang sembahyang membawa gading gajah, mungkinnya empat madhab imam Hanafi sini ya kalau. Dan demikian lagi zaid yakni jubbah musang. Ini kisah orang bahari. Orang bahari itu kan bilangnya hasil berburu itu bisa beruang ke apakah kepalanya itu kan diulah kayak kopiah kayak selimut sekaligus. Tapi yang melihat film itu apa tuh film yang Samson apa yang orang-orang kuat tuh kan kayak selimut gitu lah. Padahal tuh seikungan aja bulunya bulu kijang bisa ya kalau bulu beruang bisa diulah kayak kopiah sekaligus kayak kerudung ini. Siapa yang melihat lah. Nah itu termasuk jubah musang. Ini dicontohkan sidin kan musang. Diulah nang kayak itu diulah kayak selung kayak itu nah. Nah kayak itu sidin ujar Imam Hanafi itu suci. Tetapi pada mazhab Imam Ahmad bin Hambal zaid itu najis. Nah, kenapa? Nah, kalau Imam Syafi'i mendangan itu najis. Karenanya matinya tadi kada bersembelih. Nah atau misalnya itu tuh kada boleh dimakan. Maka bangkainya pun jadi najis juga. Tuh. Jelas saya itulah. Nah, mungkin ingat situ nah. Wallahu alam. Sambungannya insyaallah kita membaca roti protos dulu. Al-Fatihah ila hadratil habib sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sahbihi wa mawalahu ila ruhi sayyidina al-habib Umar ibn Abdurrahman al-Atas sahibir ratib wa Syekh Ali ibn Abdullah barasum ila ruhi sayyidina al-habib Ahmad bin Hasan bin Abdullah al-Atas wa rasulihim wa fura'ihim anna Allah yatakashahu mir rahmah wal maghfirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله تحصنا بالله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله عز الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده. سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير.
يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بن علي بن علوي ورسوله وفروعه وذوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا الصحيب الرتيب قل بالأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العنطاس إلى روح سيدنا علي بن عبد الله ورسم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله العنطاس وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه ويكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعياذك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وجاعل وذباق ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء وصل اللهم من زمنك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المصاب أهله ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين اللهم اجعل وأوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لروح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته أجمعين وخصوصا إلى جميع مشايخنا ومعلمنا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وذوي الحقوق علينا والمسلمين اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Langsung kamat kita.